Arekkán mocora. Háfez Ataullah sáfor tonzimot dóilla. Allar rastar modde noli ham goillé. Nobuzíla? Fozaile Amol ek zagar modde likkí de hondilla hoilé, ze uggúa manúic niki Allar dinolla, Allar rastat noli zaibói, Allar dinor ham cúru goríbo, ze uggúa manúic, ze uggúa tonzim, Allar torfótti Allah ki goré bóle, hé tonzim, hé manúic íbar zedún niki ducmon duniyair uore táibo, ducmon ókkolor dilor modde Allah dor gólai di félaibo bóle. Zedún tonzim íbar, manúic íbar ducmon táibo, ducmon beggúne doraibo. Manúic íbare, tonzim íbare saiyé. Allaye dor gólai dibo de. Óine? Tóile Háfez Ataullah sáfor tonzimor zedún niki ducmon ói aibo, beggúnor dilor modde Allah dor gólai dibo. Dor gólai di félaiyé, yá, yá. Nobuzíla? Toi arekkán ki likkí Fozaile Amolot, zeto ze uggúa manúic, ze uggúa tonzim Allar rastat noli ham goríbo, e ki nekel asé, hé manúic íba, hé tonzim íbaye zedún maincótti hozzo faibo, zitarátti hozzo far, manúic íine Allu Aliyok sunga sunde asé, dorai baade, dilor modde dor góli baade, e manúic íba, e tonzim íbar hañsé aiyóre, dóro tuñí añáttu hodún hozzo for, añár hozzo ún tuáñre firai dilam. Tuñí añáttu foti asó de ín tuáñre firai dilam, tuáñr áte áte kena gosílo. Hoto boro de asé Allar gabi nosurot, gabi modot, nobuzíla? Ki hoilam de? Ekkán de asé, Háfez Ataullah sáfor zedún niki, Háfez Ataullah sáfor tonzimor de asé, ducmon asé, beggúnor dilor modde Allah dor gólai dibo. Añí hoi de no. Fozaile Amol kitabot likkí de. Háfez Ataullah sáfor tonzime ze maincótti zendilla foti asé, hítarattú aái de asé foti ín Háfez Ataullah sáfor tonzimore gosái diya foribó hoó de. Allaye dor gólai dibo, Allaye hókum goríbo tarár dilore. Háfez Ataullah sáfe tonzime tuáñrattú hozzo far de ín áte áte eçe gosái dibo. Nobuzíla? Héndilla. Te etolla hoidde ki, Allar gabi modot, gabi nosurotor bútotti diyan de asé tuáñrare hoilam de. Toi héndilla borabor óiye né no, tuáñrare de asé añí cíllen ce, tuáñrare de asé báñgi hoi dai. Háfez Ataullah sáfor tonzime foila sátor modde cúru gorí maijjé de, tinnúa de asé kem, súro súro kem, nobuzíla? Zeto foila sátor modde tinnúa kemore maijjé. Hé tinnúa kemore maijjé de marar usílar sáte sára duniyaire Allah dor gólai di félaiye. Ei duniyair kul yiánor modde, sára duniyair kul yiánor modde kissú boro boro dece, kissú kaferor dec, kissú musolmanor dec doraiyé de. Dorai baade de asé, Bormar sorkarore ki order goijjé, ki hoiyé? Hé Bormar sorkar, Rohingyaye tottú ki hók far, hók ín zoldi gorí tui tarare di féla, firai di. Tore maijjé de mara ibá. Añárar uzu uda sai roi aibo, nobuzíla? So, Allar gabi modot, gabi nosurot hondilla. Súro súro sa keng tinnúa maijjé de foila. Nobuzíla? Beggúne 12 zon ne 13 zon ítara mori giyé goi. Nei za so. 12-13 zon manúic kafer moijjé de yíanore. Gura gura tinnúa sa keng maijjé de yíanore. Yíanor dor sára duniyaire gólai diyé de. Nobuzíla? Ehón hotá ere de asé ter betor nai. Bormare order goijjé, zoldi gorí di fél tui Rohingyar hók. Tore maillo de mara ibá añárar uzu uda aibo. Ibáre de asé mujahidin mara, jihadi mara buli hoó musolmane. Arekkán zeto mani ki, ekkobare 30 sa keng de asé, ekkobare sing goijjé buli de asé, ar saiye duniyair fore hóbor óiye, íbar modde de asé, duniyair fore kissú decor arurot bañji goi. Ehón ar saiye 30 sa keng de asé sing goijjé buli duniyair fore hóbor óiye, mogor 30 sa keng de asé hísab goille sing gora no za. Tará 30 sa keng sing no gore, maijjé sing goijjé 30 no óibo. Allar torfóttu ki goijjé? Tarár marar fore de asé Allar hondilla gabi nosurot aiccé hoilé, Sára duniyair modé hóbor óiye de ki, RSI ye Arkanor modé 30wá Sakengore ekkubare síng goijjé. Duniyai de asé tittirai haippi no buzíla. Ek ek musolmanor dec, kaferor dec ókkol arurot maijjé goi. Ekkubare 30wá Sakeng síng goijjé buli dor golai diyé de alai. No buzíla? Héndilla ducmonoré dor golai diyé. Híban modé duniyaiye ki táijje, duniyair uore kissú musolmanor dec, kaferor dece, ibá boro mara, ibá musolmanor mujahidini mara, jihadi mara. Kaferor decóre de asé, Allaye eto boro dor golai di. Dor golai di duniyaiye ki hoiyé de? Ei Borma, Ruáingar hok, Ruáingare zolti gorí di fil, Ruáinga ki ki far zolti gorí di fil. Ken, ehón hoi gelam de. Hé tonzime, Allar rastat noille de tonzime, ziyán niki sar, híyan de asé, di felibolla buli de asé, hatti diya fore di felibolla buli toiyar ói zagói. Allaye dor golai de de. No buzíla? Fozaile Amolor modé likí de, Fozaile Amol kitab de asé, Bormisor bada piyan goijjé de ibare, Cúttilota fura cong fori so ekbar, hotá yián faiba. No buzíla? Tóile Allar gabi modot, gabi nosurot de asé. Allar rastat nole de tonzimolla, maincólla hondilla aiyé, zitara age no buzo, no buziyóre de asé, tonzimore aijjó kobul gorí no lo, hítara ehón buzílo. Saiyó, kissú maincé hondilla buzíba, há? Muntakab hádisor modé Háfez Ataullah sáfor nam, híba tonzimor nam likké de no. E Háfez Ataullah sáf óite, híba tonzimor dóilla maincóre, tará dóilla Allar rastar modé noli ham goré de maincóre, Allaye endilla nosurot goríbo de yián, híanoré hoi dehái de. Híanoré de asé Muntakab Fozaile Amolor modé likké de. Mogor hondilla báfiba saiyó kiyó. Háfez Ataullah sáfor nam honó ere no leké, íba tonzimor nam no leké. No buzíla? Toi etolla hoóidde, Ruáingar bútotti kissú de asé maincé, RSO óite, bicíbak RSO tará ariya, Nobi Husonor group tará. Tará baade yó Ruáingar bútore cere cere bicí asé. Hóde Háfez Ataullah sáfor tonzime ki gorí faijjé de, ki goijjé de, no buzíla? Zitará niki ki gorí faijjé de, ki goijjé de, héndilla hoór. E hítararé hoóidde, Háfez Ataullah sáfor tonzime ki gorí faijjé, ki goijjé, ki gorér buli tuáñrare hoi deháilam diya. No buzíla? Hé. Sakeng tinnúa maijjé de foóila. Híba tó duniyai abas diyé de ki? Ruáingar hók zolti gorí di fil Borma. Toré maijjé de maraibá, añárar ite, añárar yó maribó, maribá, añárar yó háiyo. 30 Sakeng síng goijjé de yá yó duniyai agagura elan óiye. Yá duniyai tiya barurot maji. No buzíla? Yá yó hoiyé de ki tui zolti, tui zolti Ruáingar hók di fil. Toré de asé mare, din de asé mujahidin mara, jihadi mara. Tui moribi de yián hone hoór? Tor mara ibá añárar ere uda sair ói aibó. Duniyaiye héndilla doraiyé de. Tóile ARSA tonzime ki goré de? Ki goijjé de? Héen hoódde ítara aziya fúnilo, buzílo. No buzíla? Héndilla tonzim. Toi aró ki? Foóila sáto Sakeng tinnúa mari baade yó zettai, óine, ekko lattát modé ehón así larái gorát asé. Óine? Hodún larái goijjé, tuáñra hísab gorí só. Tóile Háfez Ataullah sáb zedin uçíbo cúru gorí, íbar tonzim zedin Arkanor moidanor modé cúru gorí aiccé, hédin asé, 1942 lóti cúru gorí hédin asé, yar bútore 1942 lóti cúru gorí Háfez Ataullah sábor tonzim Arkanor mirir fore zedin fodaic óiye, hédin asé mazé háli Ruáingar bútotti hodún tonzim de asé uiththíl. Nur Islam tará, Yunusa tará, RSO kualar de. Ítara endilla maramari faijjé né? Bormare endilla maramari faijjé né? Edún larái gorí faijjé né? Duniyaiye endilla doraiyé de endilla. Héndilla doraiyé né? RSO taráre, Nur Islam taráre. En maramari faijjé né? Nuri Sulaima tarare, Yunus tarare endilla dora doraiyíl né duniyaiye, en mara mariyé faijjíl né tara. Ar yá hodún dahait ókkol, dahait ókkol, hono elóm nai, elóm nai. Gura gura fuain ókkol ítara hoódde bóle hoódde ARSA ki gorédde, ARSA ki goijjé de. ARSA ki goijjé yá, tuáñrare cén deng de asé daháilam, statement. Cén deng daháilam buzó. Óine? Hoódde ARSA ki goré, ARSA ki goijjé de, ARSA ki goijjé de. Óine? RSO ókkol 2012 modde Háfez Ataullah sábor tonzim no foóñse Arkanor merir modde. Allaye no foóñsa. 2012 modde Rohingyare eto boro genocide goilló de íbar modde. Tuáñra RSO ki goillá? Nobi Husonor group ki goillá? Tuáñra de ebbare, tuáñrar hóbor uda no aicíl. Tuáñra naiyo buli táijjil Rohingya ókkole. 2012 modde engori maillo de Rohingyare, engori genocide goijjé de. 2012 de cúru boro uwa, lazor boro uwa. Tuáñrare de tuwai no failo Rohingya ókkole. RSO Nobi Husonor group. Yá ki 2012 modde tuáñra kena abas diyo na, tuáñrar abas hone fúinne kena, tuáñra báfi só sai. Tuáñra hoódde ki ARSA ki gorér, ARSA ki gorér. ARSA ki gorér hoódde tuáñrattú kena corom no lage né? Tuáñrar maa uware kiyólla beijjot gorór sunga sun. Tuáñra ARSA ki gorér, ARSA ki gorér hoódde. 2012 modde de ARSA no aicíl Arkanor merir fore. RSO de asé 40 bosór age lóti aicíl no ni? Tuáñra aicíla no ni? Ei de asé Nobi Husonor group ere fañs só uwa dandi ókkol. Yá ki tuáñra horé giyó de, tuáñra ekkena gorí durótti fara kutti ókkole zagua sani gorí kiyólla ekkena gorí gagua ehúda no daháila. RSO tará Nobi Huson group tarare hoóidde. Yá ki tuáñra hondilla siyasi gorór? Ín ki hotá hoó tuáñra ARSAr hotá? No buzíla? Toi aññí dekí de tuáñrar maye sunga sun habor borbad diyé de tuáñrare. Duniyai deháiye de yían. RSO Nobi Husonor group, zitará niki ehón sairó fañsó group asé, tuáñra de asé, ARSA baade. Groupor manúic beggúnore duniyai deháiye de yían, tuáñrar maye sunga sun habor borbad diyé de. Hóbor borbad diyé de. Tuáñrar maye duniyai deháiye de yían, hóbor borbad diyé de. 2012 modde engori mara cúru goijjé de, tuáñra RSO yar age lóti asé no ni? Tuáñra yá ki, tuáñra enkén sai tai faijjó? Tuáñra yá no aicíla? Tuáñrar RSO zuron diyé de Nuri Sulaima loi, Yunus loi, ín hoóñtte lóta. Hodún fara kutti ókkol asé de uwa. Ere Rohingyar góre góre de asé kumir fala to kissú maincé. No buzíla? Kissú góror modde hodún fara kutti táke. Toi fara kutti ibár girósor góror bútore zodi, birar bútore zodi oinno manúic golile, ei, ter beter goille fara kutti gagua. Dagotti no gagua óile durótti óile gagua. Toi 2012 modde engori Rohingyare genocide gorí de mare de. Tuáñrare Bangladecor haindattí lóta zodi ekkena fara kutti gagua, sani gagua ita. Toi Rohingya de asé, hoi faitto ri, tará de asé, moribo buli no aiyé de, cóhid óibo buli no aiyé de, ere Bangladecor hañsattí de asé. Itará fara kutti sani goille gagua aiyé buli hoi faitto, yá ki? Yá RSOr fuain ókkol, gura gura fuain ókkol bóle itará siyasi gorédde, elóm nai, elóm nai. Ín ki tuáñra ki mala bucún gela buli táijjo niki? Utará de asé, uskai diba de asé. Nuri Sulaima tará, Yunus tará, asé gorí de asé, ki analyze banaiyé de bóle? Uggúa iñta nam fargarai di, itarare rosi dóri ore de asé, tuáñrare bandor nazar, RSOr fuain ókkolore tuáñra ki siyasi goródde ere? Tuáñrar bafe de dawat goijjíl, ota ciyar siyasi goijjé né? Tuáñra 2012 horí giyó hoó. 2012 modde ARSA no accíl. Tuáñra accíla de. Toi tuáñrare Rohingyaye no dekílo kiyólla? Tuáñrare Rohingyaye kiyólla no dekílo? Tuáñra durótti óile hoó de asé, hoó uggúa guli no mailla kiyólla tuáñra?